What's up, my people? Welcome back to the channel. So, mi have some things I'm gonna share with you guys. So, my people, we have a lot of persons a give dem opinion pon the Annie and Yankee situation, and dem a seh Annie shouldn't have done what she do. Yuh see mi a seh, she shouldn't expose Yankee like that. And my people, a nuh lie still, yuh see it, because inna Jamaica, as mi tell unu seh, people wi okay wid yuh if yuh a batty man and dem know yuh as a batty man, but if dem find out, yuh see mi, that's a different thing. Dem wi hurt yuh, yuh see it, yuh see mi, and plus, Yankee nuh really familiar wid Jamaica like that, so what Annie do was selfish, my people, and vindictive, yuh see mi a seh, but dem seh hurt people hurt people, yuh see it, so Yankee maybe do something to Annie weh she nuh get over, or she nuh like, or she feel some type of way about it. But that nuh seh yuh fi go do what yuh do still, but it done happen already. So, what the next move fi Yankee right now? Because him nuh know fi navigate Jamaica. Him don't even know the parishes dem inna Jamaica and the places dem weh him, yuh know what I mean? So, mi nuh know what go gwaan deh so. But Annie a seh him have a lot of family a town. But the family dem maybe nuh waan see him because a wah gwaan. Yuh understand mi? So, it really sticky pon him, mi people. Mi nuh know what him next move, because the Lion man and Figure It Out deh pon live wid him. And dem a give him some murder advice and something. Mi a go share that wid unu. Yuh understand? We also have, we have a lot more things, mi people. Mi cyaan remember all a the things dem. Yuh see mi a seh, 'cause unu done know mi stay already when it come to the things dem weh mi haffi share wid unu. Yuh see mi? It hard fi mi remember some a dem more while. But here we go, and whatever unu nuh see inna the intro, unu definitely a go see inna the video. Yuh know what I mean? And we have a lot fi share. Yuh understand mi? So, mek we get inna it, mi people. Annie cannot breathe. Annie latitude done to how Annie walk and sell her body when she did young. A buck up mek dem pickney deh born. All a dem pickney deh a buck up. Dem pickney deh a factory fault. Never to happen. Mi nah ask unu. So when Annie come back a talk bout seh she a breed, and she did, a unu alone fall fi shenanigans. Mi coulda never fall fi that bout Annie a breed. Annie a the only gyal wid belly and no navel. Belly and no navel. Mi see it, mi go inna one comment and mi screen record. Somebody seh, "She did ever breed yet?" Girl, the amount of belly weh mi dash weh, morning sickness woulda plague mi. From we know Annie, Annie belly perch. Annie belly coming like Tyra Banks forehead. From we know Annie, Annie belly a the buffest thing pon her. And yuh a tell mi all a Annie clothes dem wear above her stomach. Above, all a dem fit a turtleneck, all a her dress dem, all a her sweatpants dem fit her like turtleneck. Annie draw up all her sweatsuit dem up yah so. Ask anybody, all a Annie pants dem up yah so. Ask anybody if it nuh over her belly. And if Annie inna short set, if Annie inna one simple short set weh supposed to wear pon yuh hip, and it over Annie belly. A pure turtleneck Annie wear, nuh high waist turtleneck, dem deh past high waist. Yuh see dem deh a rush go up her Annie neck. People know when yuh wear high waist. When yuh wear high waist, people know seh high waist come right yah so. Yuh know yuh have high waist right yah so. Annie own deh yah so. Yah so Annie own deh. This too high, man. This a skyscraper. Yuh a go come talk. Annie is a wicked. Annie is a wicked. Annie tek people fi damage dem. Yuh see, Yankee don't want her no more. And Annie a gwaan. Annie know seh Yankee never want her from the get-go. Why unu did think seh Yankee want Annie? Eh? And nuff a unu gyal a real skettle pon this, yuh know. Yuh find the man out a road a box bout, and just through yuh waan mek content and waan have hood inna your hole, Annie fi stop. Annie a the only one weh mi see, Annie and Ivan bring prostitution pon the net. Annie and Ivan bring prostitution pon the net. Mi nah ask unu. It nuh funny. No, my opinion, it nuh funny. Dem bring back, woo! True word. Annie a sell crutches inna open air and nobody don't see it. Open air she a sell crutches inna, and nobody at all don't see it. Nobody nuh see it. Fi seh, yuh know seh Annie is a nasty gyal. And when a nuh she, is her whoring kids. Mi seh, if Annie did live a Kingston, mi a tell unu di truth. Man bun down Annie house wid her pickney dem inna it. Mi nah ask unu. Anyhow Annie did live a Kingston, a do dem something deh. Man bun down Annie house wid her pickney dem in deh. Mi nah ask none a unu. Yuh mad? Mi seh dem woulda wait. Dem woulda wait. Yuh nuh believe mi? Dem woulda wait until everybody gather. Yuh mad? And dem could never run out. A pure gunshot woulda send dem back in. It's true. It's true. And yuh nuh know weh she a do, but it entertaining to unu pon di internet. Oh. It's very entertaining to unu on di internet. And yuh nuh know, unu a support dat lady. Fi expose a bwoy like dat, knowing seh everything bout di bwoy show. There is no escape. Yankee can't escape. Yankee can't even look pon dat and seh, "AI." Anyhow she live a Kingston, she and her pickney and her grandchildren, everybody in flames. Mi nah ask unu. Yuh mad? A people identity dat, yuh ever hear some people seh di only thing dem have is dem name? Some people, di only thing dem have is their identity. Is their identity. Yuh can't do stuff like dat. Yuh cannot do stuff like dat. A man nuh haffi bad. But it's when yuh push him, when him realize him haffi defend himself, because this is it, Michael Jackson. This is it. Unu run some, unu entertain some serious something. Unu entertain some serious something. And police nuh go fi Annie yet. Mi nah tell no lie, police go pick up Annie, pick her up, lock her up. It's true, it's revenge porn dat, yuh know. A revenge porn dat. All when it deh pon any app, yuh see, once yuh post it, yuh never know, yuh posted di thing in an argument. I didn't know about it. They didn't know about it. You brought it to us. Yuh never know. Yeah, but let out video. Yuh understand weh mi a seh? Let out di man fantasy, di man's urge, di man's secrecy. Yuh let out all a dem deh. Yankee has nothing now. Yes, good. No. Good. Him nuh have nothing now. Video too much. I should have thought this still. Video too much. Dat him forget. But how Annie have it, and dat mi waan know. Good morning, sir. Good neighbor. Wagwan. Who direct Annie to it? Dat a your one here? Alright, mi people, tell mi weh unu think inna di comment section. Mek wi watch some more. Who direct Annie to it? She can't search Yankee phone. She can't search Yankee phone. And if she even search Yankee phone, she knew about it. 10 o'clock, 10 o'clock. 10 o'clock. Oh shit. I didn't even realize. Okay. I didn't even realize. Honestly. The guy send Annie the video. Unu move and stop mek up excuse. Weh? Stop mek up excuse. And when the guy send Annie the video, Annie know seh Yankee a batty man long time. video fi nuh. Stop. Mi nuh need no video fi nuh. Annie and Yankee so in love, and mi, a woman, and mi haffi look inna my man body fi see if it touch. Mi haffi look if it touch. Tell mi di truth. Come nuh, man. Mi haffi look up inna my man batty hole. So Annie a go seh X send her, Y send her, Z send her. Yuh understand mi? Every X send yuh now. So if X even send yuh, when did di X send yuh? When unu lef? Come here. When unu lef, or di X send yuh from Yankee a talk to yuh? 'Cause Britney coulda get di video, but yuh fight out Britney, so yuh got it. When did di X send yuh? When did di X send yuh? Dat wi waan work out. I don't care what yuh have inna yuh phone fi use as a weapon. Because if di X did send yuh within di time Yankee gone walk out pon yuh, Yankee would be di first one yuh send it to, fi get him back. Alright, fine. Mi a tell yuh bout relationship, yuh know, because this is a batty relationship. So mi a tell yuh bout relationship. Now, if di X send yuh when Yankee just walk out and yuh want back Yankee, yuh da send him and use it as a hole. Now, Annie, yuh da go flush out yuh hole from day one. Look how long yuh siddung wid di doo-doo worm dem inna yuh crotch, so click live and come talk bout how yuh a go do blood test. Look how long yuh siddung wid di doo-doo worm dem, Annie. Annie, move yuh nasty suck. Di reason why di X send yuh, because di X see seh yuh a ramp wid Yankee too tight. So di X send yuh long time. Di X never just send yuh. But she fi flush her belly. After Annie nah breathe, Annie a vibrate. Yeah? It's just the truth. Yuh cyaan tell mi nothing. Wi only can siddung and mek Annie weh uneducated stitch up story. Annie coulda never tell mi, come seh, Annie, come here. Yuh nuh just get dat video yah. Yuh nuh just get dat video yah. Yuh know seh mi know one girl long time, right? She deh deh and she show mi one bwoy and she seh, "Yuh know seh mi boyfriend dat?" And when she show mi di bwoy, mi seh, "Yuh know seh is a batty man dat?" And di girl seh, "Keith, he's no batty man. Him a nuh batty man, him a dis." When she send mi one picture one time outta di blues, "Here I, Keith. Mi see mi man inna wig and dress a batty party." Mi seh, "But mi did tell yuh. Mi did tell yuh." Annie have di video long time. Long, long time. None a unu coulda never tell mi nothing. Not even Yankee shock and surprise. What Yankee is embarrassed about is the fact that Annie let it out. Mi nah tell yuh no lie. Yankee knew Annie had the video. Yankee knew Annie had the video. Enough time Annie finger Yankee. Annie finger Yankee. She nuh ready fi talk dat part deh yet. Mi nah ask unu, dem have di craziest set a grind. Yankee is a gigolo, Annie is a whore. Mi nah tell no lie. Dem have di craziest set a grind. Yankee not even look, mi a tell yuh di truth. Yankee shoulda lose all muscles from yesterday. He ain't losing anything. And 9 day talk and this must blow over. Nah ask unu. But it just goes to show Annie take all of these men. Number one, Annie take some man weh retarded too. Dem nuh well inna dem head part, true or lie? So she can manipulate dem. Yankee a benefit off of this. Yankee is a foreigner. Yankee is a foreigner. Yankee mindset deh overseas while his body is out here. Foreign mind and local body. Yankee is a foreigner. And let me tell you something. Yankee is not the only man who like dem something deh. A whole heap a gyal man like dem something deh. Oh, and if some a unu baby mother never chat so much, unu man coulda explore unu like Dora. Yeah, dem haffi go out a road go do it. Yuh notice seh if yuh man never eat A go do dat, but mi tek mi wrongs inna everything weh mi do. Mi nuh have a problem fi tek mi wrongs. Mi don't have a problem. Mi wrong inna many things weh mi do. Yuh see mi, but mi sacrifice miself. Like, no joke. Mi really sacrifice miself fi mi youth dem, like, from mi have mi youth dem, mi sacrifice miself. I even have fi go out a road and mi go out deh and mi sell mi body, yuh understand mi? A seh mi never proud. Mi never proud. Mi never ever proud of going out, like, selling mi body or did a dance fi mek sure put food pon di table. But mi haffi do it, like, di end a di day, mi cyaan go siddung and mek my kids dem hungry. Yuh see weh mi a seh? Mi nuh proud of doing dat, but mi keep unu alive. Mi keep a roof over dem head. Yuh see weh mi a seh? A dat mi do, yuh know. Mi mek sure seh mi keep dem alive and mi keep a roof over dem head at di end a di day. Yuh see weh mi a seh? Mi come pon di media and mi sacrifice miself, mi disgrace miself. Yuh see weh mi a seh, fi mek money fi dem, because maybe mi nuh have certain things, so a dis mi have, so mi do dat fi please dem. But yet still, no, dem nuh really love mi, like, dem nuh really love mi, but dem nuh really, 'cause mi expect seh bigger one dem woulda love mi, yuh see mi? But dem don't. A one thing she seh though, yuh know. A one thing she seh, and she right, like, she seh, mi always look love, and mi easy fi fall in love wid people. All stranger, mi just buck yuh as a stranger and just love yuh off, yuh know. And mi a grow up, mi never get no love, yuh know. Mi never really grow up wid no mother love or nothing at all, so mi always want fi try fi somebody stand up beside mi and see mi fi who mi is. So when time a person come inna mi life and dem come and a do good, mi always give dem a chance fi see if dem did deh wid mi fi real. Yuh understand weh mi a seh? But most a di time, mi tek and a try fi love people and force and have people inna mi life, yuh know, fall in love wid dem. Guess as when mi know mi suppose to love miself more and value miself more, 'cause if mi come dis far, weh mi need people fi love mi fa? Yuh understand weh mi a seh? Love mi fi mi. Yuh understand weh mi a seh? Because each time people come inna mi life, dem just use mi. Fi real. Fi real. A seh, meantime people come inna mi life, dem hurt mi and tear mi down at di end a di day. Mi get it from mi pickney, mi get it from stranger, yuh understand weh mi a seh? Mi get it from man weh come round mi and just see mi as a person weh is just used. Yuh know weh mi a seh? Dat alright though. Love dat alone, yuh see God. Fuck dat. Fuck dat. Like, no joke. Fuck all a dat. If mi ever go inna mi emotion, mi a go tear. Alright, mi people, so mi want unu tell mi weh unu think inna di comment section, 'cause Annie a seh all har youth dem nuh really check fi har like how she think dem would. Yuh see mi? And pon a level, mi people, anybody from yuh have yuh youth dem and yuh tek care a dem or something, and dem start move some type a way, yuh a go feel some type a way, especially when dem big, yuh know weh I mean, and yuh need di support or whatever from dem. Yuh see mi? But as weh Kay did a seh, Annie a look fi love. Yuh see it from all angle. Yuh see mi? From har youth dem, from man, or whatever. Yuh see mi a seh, but let mi tell yuh, mi people. Yuh see, sometime yuh haffi just rough it out. Yuh see it? A know seh, yo, di more yuh look fi love from people, di more yuh a go get hurt. So mek dat ting happen naturally. Mek love happen naturally. Don't go look fi it. Mek it look fi yuh. Yuh see mi a seh? So let me know what you guys think and mek we watch some more. Down, like, if mi follow mi, how mi feel, yuh know, mi get emotional, mi a go tear down, and mi cyaan do dat. Mi cyaan even afford fi be emotional. Mi cyaan even afford dat. Yuh ever have dat inna yuh life weh yuh cyaan afford fi be emotional? Yuh cyaan afford fi break down. Because if yuh break down, who a go did it? Yuh can't even afford that shit. So yuh know what? Fuck all a that. Yuh see what mi a seh? Fuck all a that. Fuck all a that, baby girl. Can't even manage fi do that type. So yuh haffi definitely do what yuh haffi do. Yuh see? Yuh want much? Annie, wah gwaan? Hey, what? Gimme a minute. Mi a come check. Yuh see? Mi a come down. Add mi. Listen. That's why Rosalie did get three dot inna tattoo and that time. Put girl bout mi load and Rose come eat mi. Come eat mi alive. Don't even wait pon dem fi kill mi. Come eat mi right yah so. Right deh so. Nasty so good. She right come over broad back Rosalie live and a come over mi likkle live with di likkle 11 people dem. Ah, hey, gyal come fi bloodclaat mi. Mi nuh mek gyal weh feel irrelevant feel like dem relevant. Right, true. Suck unu mama. No, no. I got my friend Brina seh anything she seh bout Rosalie a laugh. Brawling. No. Unu. Unu mek di people dem, mi seh, I can't believe seh this nana, this gyal come like seh she a run weh she have, but she bad a run di bloodclaat and fuck unu mother. Mercy, no. No, not me, Jaden. And she bad ever tell mi seh everything weh mi a seh from yesterday. Jaden. Jaden, I want to ask. Sabrina, you want to incriminate me? Jesus have mercy. What, dear? Yeah. No, man, Rosalie, my friend, I must sit up by you. Come in, we know you're No, she can't mek mi irritated. Rosalie nuh relevant. Rosalie nuh relevant. Dem just a know her, so yuh can't pay dem no mind. Well, mi a go talk what mi know, my version. Yeah. A di rubbish pan version. A heel back always black. A heel back always crack up. Rosalie, heel back a talk Chinese language. Move unu dirty bloodclaat and gweh. Yuh know, so mi tidy and have on mi nice clean denim. My dear, inna di Friday, yeah. Ah, Brina, yuh seh yuh want? Inna denim. Have on mi denim. Yuh know seh mi nuh like when people a cuss and a tell lie. Ah! Have on mi denim. What yuh mean yuh clean inna Friday, yuh pay for Monday? It don't matter. Yuh look like yuh a carry kids to school. Move yuh dirty blood. Guys, tap up my screen. Tap up my screen and seh mi want lion. Hello! Yuh can't come call mi a special. Hello! Girl, that sound good. Girl, a beg mi a beg. A look di whole a dem a look it. True dem deh pon di app, di whole a wi beg. All a wi a beg. Back off from Kayla phone, Brina. What yuh seh? Back off from Kayla phone, yuh echo. Yeah, mute me, mute me. Well, yeah, mute yuhself. Why yuh come off of di live and go swing beside her? When a man? No, mi want deh pon live pon mi own a platform. Memba seh she have her birthday March and di people dem haffi know. Brina, mi nah tell yuh lie. If mi nuh mention, mi think yuh a dodos. A pure half a face mi a see. Yuh a go yuh mouth. Yeah, yeah, yeah. Yuh see mi? Yeah, mi a see yuh now. Push up di phone. But we nah see yuh, only a see yuh forehead. Yeah, push up di phone inna yuh breast. Up inna yuh face. Yeah, see it yah now. And a yuh denim dat, yuh know. A yuh niece one. Mi and none a mi family dem nuh chat. Mi hate dem like Rosalie. Mi and none a mi family dem nuh chat. So dem nah go lend mi nothing if mi did ask. Oh, so yuh breast a drop out a dat, and yuh breast dem nuh stiff? Oh, wait. A mi man gree wid mi. Find a man weh gree wid yuh. Come here, Brina. Brina, come here. Eh? When yuh find a man weh gree wid yuh, Brina? Brina! Mi and yuh deh pon di World Wide Web. A last week yuh single, oh, this week yuh couple, yuh and yuh soon breed next week. Bumbo. A so wi fuck and wi fight, a so wi cuss and wi fight, and wi make up. And wi must sing a sing bout. No, man, Yankee like how Yankee the inna di ghetto like di toxic bwoy dem and di bad bwoy. Nuh seh nothing. Nuh seh nothing. Don't seh nothing. And yuh know a yuh time dem to move. Hello. Di last week, Brina a bawl a seh she nuh have no man, she cyaan keep a man, she cyaan get a man, she cyaan hold a man. Now yuh she cry pon last week, and mi nuh waan carry news, yuh know. If she cry pon yuh last week, shake yuh head. Him tek mi back. Tell a gyal fi come up here. Alright, Alright, so mi people, we back over Shebada yah so. Yuh know wah I mean? Da segment yah fi Rosalee, so mek we hear wah a gwaan and then move on to the next. Call him name if dem bad. No gyal cyaan call him name. But remember di man hide yuh. Yuh idiot. Di man hide yuh and beat yuh fi keep. Yuh idiot. Yuh is idiot. Brina, Brina, remember di man tell yuh fingers and yuh lips. Shebada, one thing deh, yuh feel good a class yuh friend dem inna dirty shit house. Alright, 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 stop. Mi nah class. Alright, yuh tek di day, tek di day. A true, mi friend man want her. Wah yuh seh bout Brina? Wah yuh seh bout Brina? No man never lef Brina yet. Clap dat. Brina breast dem stiff, all her nipple dem a juk inna yuh oil. Oh. Clap dat. Mi nah ask yuh now. Not to mention mi friend foot sexy, all her toe dem neat. Father, forgive me. Yeah, Father, forgive me. Jesus Christ, Shebada, yuh love class people, yuh know. No, Brina, mi nah big yuh up. Yuh love class people. Turn it up. Tap up di screen now. 6,000 people over here. I do not tap up di screen. Wah, Brina, yuh a gwaan good 'cause about two deh. Brina, mi a wait pon, mi a wait pon Diamond. Try to hold mi the vagina. Yeah, mi a wait pon her. Can't wait. Yeah, pon her. We a go. Because mi nah go lie, Rosaline nearly sacrifice dem. Mama! Thank you, Mara. Eh? What kind of like a puffy stuff? Mi seh mi nuh want power, di gyal dem want sacrifice mi now. I'm already smoke and drink. Unu want come choose mi death. Jesus Christ, friends like these. Who need enemy? What? Oh, yuh look such a up night phone. Yuh look like a puffy shit phone. Shebada. Eh? Yuh have a man bout yah, dem put him over di yard at di corner right beside di end of Victoria Street. Yuh see how him look? How him look? How him look? Now him bun down di yard. One yard can bun down two time. Bro, man bun down di house two time. Two time him light di yard. Him put something pon di fire, forget it. And drop next spot again, drop asleep. A big man? Yeah, him old, him light us a fire. Fire. Which fire dat? Fire, fire. I seh him name Fire, 'cause him ever light fire. Wi carry di camera, wi could share fi di match, him a walk weh. Him know him a bun down di place, boy, yuh know. Him know. A who dis? A who dis? Shebada, a who dis? Jesus. Hello, come on, Paddy. We feel like dem a step in. Brina, run dem. A who dis? Hello, look up inna dis. 'Cause mi know unu see di name. Unu know unu like, yuh know. Dem like man. Mi nah tek him down. Ah, man, a cuss di man for. Suppose di boy just feel good inna Friday. Love di boy, man. Nuh show him face. Come on, tell di boy dem want hide. Suppose rich Annie. Suppose a Yankee. Love di boy, man. I don't want see Yankee. 'Cause Yankee have one. Yankee have one dozen water workless ras pon him. One dozen. Him nah disconnect, him nah come on. Him seh a Yankee. A Yankee with the long cocky. Yeah, batty boy. No, di boy nuh bring and stop it. Yankee with the long cocky. Yeah, go on bloodclaat, stay bout a Yankee with the long cocky. Then that's how you see that. That means seh, hello, sir, yuh get di video. Yes, mi get di video. Watch ya, watch ya. And what him a go do? We a go come spam mi likkle live. This one is, come on, big batty. Come on, come on, the blood. Mi leave dem. Tell mi bout di request. Hey, my friend dem nuh have no respect, yuh know. My friend dem nuh have no manners. A we a real, oh yes, man. Yuh haffi be a fucking batty man. 'Cause yuh tek di time outta yuh day fi go, fi drop and come inna mi DM fi tell mi seh, oh, yuh a go dead pussy, yuh a go dead pussy, yuh fi dead pussy, yuh fi dead. So what I seh bout yuh? Yuh tek di time, bitch, fi come inna mi bumboclaat something, fi send off a message as a really gangster. or I should say, as a real gangstress. A so di nigga dem, like, bro, as a bad man, if yuh a go do somebody something bad, man, yuh nuh chat pon it, bro. Yuh not even warn di person. As a real gangster, yuh nah go tell a man wah yuh a go do him, don't. Yeah, bro. Y'all niggas, that social media shit. That social, yeah, y'all gonna report my shit. Go suck out yuh mother pussy hole, batty bloodclaat bwoy. Bwoy. Bwoy, Yankee, if yuh have a plan, don't tell wi plan, as it just execute di plan, bro. Nuh tell nobody weh yuh a go. Nuh tell nobody weh yuh a do. Just mek yuh move dem and do yuh ting. Right now, yuh can't trust nobody. Not even figure it out. Right now, yuh can't trust him. Yuh see? Yeah, dawg. Facts, mi a tell yuh, man. Yuh haffi vigilant now, yuh. And if a did mi and Annie or whatever, nobody couldn't beat da information deh outta mi. Right now. Yuh haffi know di type a woman weh yuh a tek up. Voice note. A true. Yuh haffi know di type a woman weh yuh a tek up, bro. A true, bro. Because yuh have certain woman, let mi tell yuh, certain woman nah go talk nothing, yuh know. But yuh have certain woman weh if demself a get bring down, yuh see if demself a get bring down, dem nuh business fi once yuh inna bring down too. Dem done nuh care already. Yuh haffi know which woman yuh a sleep wid, dawg. Aye, man. And that's why, mi tell yuh, bro, yuh just need fi come a mi gyalis class, bro. Because mi keep gyalis class every Friday, yuh know. Yuh see mi a seh? Yeah, dawg, mi keep gyalis class every Friday, yuh see. And him nuh teach dat inna fi him gyalis class. Mi teach it inna mine. Yuh see mi a seh? Bredda, teach yuh, my youth, a teach younger generation fi nyam pum pum, yuh know. A dat yuh call gyalis class? Fi tell di likkle youth dem fi nyam crotches. Yo, nothing bout dat a nuh gyalis class, bredda. Figure it out. A which, who mi tell fi, yeah, remember bredda, seh yuh influence di likkle man dem fi go nyam crotches. Don't forget seh yuh drink. Don't forget seh yuh drink. Alright, don't forget seh yuh drink from a cup. So why yuh bring up dat fi same way? It pass. No, mi seh mek yuh know seh don't mek yuh drink. Don't forget. It pass and gone, bredda. Dat was way, way back. Mi never know seh yuh nyam crotches. Yuh in deh too. Yuh gone, man. Yuh drink from a cup already. Yo, a wah happen to da youth yah, dawg? Yo, yuh know seh a meds mi nah meds and tek up di wrong cup. Mi never purposely drink offa da youth yah cup, yuh know. Yeah, but we did a chat to Slime di day and a show Slime likkle bout life, yuh see mi? Yeah, man. And yuh know di reason just did deh and mi nah look and tek up di wrong cup. Yuh drink offa whole a juice. Don't tell mi. Jah know star, Jah know star, Jah know star. Mi people, let mi know wah unu think inna di comment section. And wah unu think seh Yankee next move fi be, wah him fi do, yuh see mi? 'Cause mi feel seh, yo, him nuh comfortable inna Jamaica right now. So wah him next move? Yuh know wah I mean? 'Cause Annie seh him did have him ting can lift up back if him want. So mek wi see wah gwaan now. Yuh see mi? 'Cause him even seh it pon live seh him have him ting can lift up back and go back. Yuh know wah I mean? So mek wi see wah gwaan now. And tell mi wah unu think him next move fi be. Yuh drink off all a juice, man. Him drink off all a juice, chat. A tell mi, a tell yuh, man. And mi coulda tap him, yuh know. Mi seh, no, man. Him gwaan wid it. Bwoy, Yankee, yuh haffi just watch yuhself, yeah, man. Mi a tell yuh, man. Just watch yuhself. Yuh see it? So wah yuh think di dawg fi do? Eh? Wah yuh think di dawg fi do? 'Cause yuh heart clean, yuh know, yuh have a good message dem, yuh know. Wah yuh think di dawg fi do? Yuh mean, stop, bredda, stop dem mind game deh, bredda. Yuh heart clean? Yeah, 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 stop dem mind game deh, dawg. Mind game, yuh tell mi bredrin seh yuh heart clean? But yuh never usually tell mi dat before. So yuh waan come tell mi now? Mi a seh to di dawg. Wah mi a seh to di dawg? Figure it out. Di best thing mi have advice dem, tell yuh fi run weh. Dat di best thing, bro. Lef Jamaica. Find a rich girl. 'Cause yuh eat too, yuh know. Find a rich girl. Nyam dem, tek dem money. And live a peaceful life. 'Cause not even police nah go waan defend yuh. True, man. 'Cause police dem go deh seh, eh? No, sir. See, dog, I tell yuh, man. Right now, yuh nuh nobody, dog. I tell yuh. And it's a small island, the world small. No, mi nuh too rate Jaden, yuh know, but a facts him a talk. Jamaica small, bro. Jaden mix up when him ready, but di dog right pon dat one, yuh see mi? Jamaica homophobic bad. And yuh life inna danger, bro. I'm tell yuh, Moody seh dem homophobic, yuh know, bro. Yuh see, figure it out, yuh see, I'm tell yuh, yuh see, if yuh come pon yah, bro, yuh have whole heap a batty man pon yah so, bro. Yuh see, if yuh come pon yah so, bro, and just be yuhself, bro. Yuh see dem bashing a weh dog get, yuh woulda get dem, bro. A true, man. Really? A true, man. Did you broke up with Daima? Woman, I want you. But watch out, watch out, Yankee. Don't try fi hurt yuhself, dog, yuh see. Nobody go. Mi chat to him bout dat, man. Mi tell him seh nobody go do no suicide and no nothing. Yuh see mi? 'Cause dem ting deh wi mek yuh want to go jump off a cliff and hang yuhself or something, yuh know, dog. Mi tell di dog seh fi let go dem suicidal thoughts, yuh still, yuh see? Yeah, man, dem ting deh, dem ting deh, dem ting deh. Ting deh wi mek yuh go tek yuh life, man. Yuh know it go. But Yankee, a 9 day talk, man. As something else soon come out, man. Yuh see, a 9 day talk. Yuh notice Jabass do a fridge ting and yuh come up, and Annie come up wid dis, and then somebody come wid something else, something else. 9 day talk, man, mi father, man, yuh see. Figure it out. Go and guide him, yeah, man. Yankee, later. Side and pretend seh mi nuh know yuh, and wi done deh so. But yuh see, because dem love come over yah come dash out dem dirty deeds fi money, Exactly. Right? Dem go always inna problem. And she chat too much. You know what I'm saying? Exactly. Guys, unu personal life is unu personal life. Unu need fi just believe inna dat when unu hear it. Unu personal life is unu personal life. Your personal choices are yours. The media, the public, not even unu mama and unu papa need fi know, bredrin. Whatever you choose to do with your personal life is your business. Now, if yuh know seh yuh go go out deh fi go harm people, guess what? The law deh deh fi unu too. The law is there for you too. Because if yuh know seh yuh living a certain lifestyle and your whole idea behind it is to create harm to others, right? Jailhouse deh deh fi unu too. Yup. True. Just understand that the law is not just one-sided. It is a double-edged sword, right? So, wanting people fi load up people personal information is not the right thing to do. Let dem tell it if they want to tell it. The only people dem owe that explanation to is the people dem weh dem a have pillow talk with at the end of the night. At the end of the night, It's not for us to know. A nuh fi wi business. And Right? Lucky seh a America she deh, 'cause dem woulda pick her up this morning. No, but yuh see, they woulda pick her up, yes, but Jamaica also have that law too. But because Jamaica run a certain type of way, as mi seh, the love of money, the love of money is the root of all evil, not money. Money is not the root of all evil. It's the love of it that is the root of all evil. I want you guys to understand that, 'cause sometimes people say it, but they nuh say it the right way, no. It is the love of money that is the root of all evil. Money is not the root of all evil. 'Cause if money was the root of all evil, church house would not be asking for offering to this day. Okay? Money can either do good or it can do bad, and it depends on how a person And sis, it's how what they use it to do and what they do with it. So it's not money, it is the love of money that can be the root of all evil, right? These people have an unhealthy relationship with money, Minister. I'm telling you, there are persons out there, they want to be rich, they want to have a lot of money, but you will never have that success because you have an unhealthy relationship with money. You know what I'm saying? And it a go always cost these people pon here. It always going to cost you guys. When you refuse to just walk in a positive light, to attract wealth in a positive way, you will always find your downfall tonight. So no matter how much coin she make off of this, no matter how much coin him make off of this, bredrin, the stain and stigma will remain. The stain and the stigma will remain because they have an unhealthy relationship with money when it come to this app, Minister. They will come out here, Minister, and bare the depths of dem soul fi some coins. And when the camera turn off, dem go inna dem bed and cry. Because And the money is not a good money. It can never rub out. Yes, not a good money. It can't rub out. What happened yesterday can never rub out. Because even if it was a lie, then say it was a lie, and it was AI generated, Minister, right? Just word speaking. Say the video was a lie and it was AI generated, Minister, right? Yuh know seh the stain deh still a go remain. The public a go see him and go right back to that. Dem a go see her and correlate that to her and seh, yo, you know what I mean? Now you did a associate with X, Y, and Z and him this and him that. Hold on. Mama, who trouble yuh right now? A who trouble yuh? Somebody trouble yuh, definitely. Oh. Yeah, but I need people to stop asking people to come out here and dash out dem personal information pon the media. Hallelujah. Him nuh haffi come out come disclose himself. And he should have just take the telling and dip. And him should have tell her the truth when she ask him, so dem can have a healthy conversation about it and move on. You know what I'm saying? Have a healthy discussion, move on. Let it be. You nuh need fi come and bring it to the media, Annie, because this will never rub out. Even if you come with something else, Annie, it just a go pile on pon top of it. This a go just add another level fi other dirt pile on pon top of it. She thought it was gonna be a good thing without thinking about, and that mi a seh, she do things without thinking. You thought that you were gonna come out here, expose this man, and everybody be like, "Oh, Yankee this, Yankee that, whatever," and nobody's going to look at you like you're big and careless. You're big and careless. 'Cause all you a go seh this man sniff yuh bottom and you never know seh this a man yuh like bottom. Eh? Come on now. Oh, boy. Big, big and serious now. Big people conversation. You know, mi nuh understand. You thought that you were gonna get a highlight and, "Oh my gosh, I feel so bad for Annie and I can't believe he did that to her." You're big and careless. Careless. Carelessness cause that pon yuh, carelessness. 'Cause you don't know this man from Adams. You see Brittany with the man and then you go take up him man. You don't know if this is a madman, a sick man, nothing. You don't know nothing about him. And you bring this man in yuh house and you a play dolly house and you breeding and this and that. And you gwaan from yah so, man. Mi tired. Mi tired. If you was my man, I woulda shame. Like you more tired than nobody else, 'cause you see the people dem weh deh pon the live now, then they ain't even tired. Woulda shame if you was my mother. You somebody mother, you know, Annie. How you so tired and you nah put in so much work? Oh. Annie, yuh a somebody mother, yuh know. Yuh have pickney. Mi nuh have a son apart. Oh, dem nuh tired. Sure. Tired. Eh, nah, put in the work. Right. Mi tired, man. Sure. It is tired. It is a tiring app because the negativity outweighs the positivity. So it's mentally draining sometimes. Yeah, and people, I try to avoid it. I try to avoid it. This a story. This a media page a have it. Then two twos, yuh scroll again. This a media. I'm a block Annie. Mi still a see Annie pon mi page. It's true. Or yuh go up on TikTok and yuh wanna just stroll to see. It's just all about all the negativity, all about somebody, all about. And sometimes yuh don't wanna go on it the one bit. That's the reason life. Yuh know when yuh a go somewhere inna life, the people dem a bring yuh down inna life. Dat dem a do. Dem just a bring yuh down. Yeah. That's true. Yuh see when yuh a reach certain place and reach certain destination, the people dem nah tell yuh seh, "Mama, yuh a do something good." Yeah. No, dem, yeah, dem turn positivity inna negativity. It's true. Bloodclaat place right now. True. Yeah. True. Gratitude and appreciation for nothing. Nuh realize. Nikki Bless, yuh know seh, mi a tell yuh truth, Nikki Bless. A sometime a we the public nuh want the positivity, 'cause here mi prove that, Nikki. Zeen? Mi prove that, mi prove that multiple times over here. So, Nikki, mi have a talent show tomorrow, tomorrow at 1 p.m. on my live. The finale for the talent show is tomorrow. Zeen? Mi host two Saturdays, Nikki, of auditions. Mind you, the talent show, yuh know. Two gifter pon the app decide seh dem want keep the talent show. Dem want give the people dem whole heap a coins. Zeen? And dem tell the people dem seh fi come and do anything. Any type of thing dem call dem talent, dem fi come and do it. And dem can gain access to the talent show and dem can win coins. Yuh know seh a 15 people show up and a eight contestant mi get out of the entire audience fi 2 days straight. 15 people. Yuh see the before all of that? Yuh see before all of that? As mi come out here and start talk about certain people, mi live full. Mi nuh have box left fi put people. Mi page can't hold. Zeen? And nuh care, mi tell dem seh, "Please, guys, just come and mek we can have some fun." The people dem a gift unu. Dem nah ask unu fi no contributions. They actually gifted unu. Dem nuh want hear that. Dem want hear seh bring down and that. No, mi nuh do bring down pon my live. What mi do is open panel fi people talk dem mind. Yuh know what I'm saying? Talk unu mind and just respect each other. Right? The people dem nuh want that. Dem want mi fi come and put up people picture and seh, "Reh, reh, reh, this one." Mi can't keep up with them. That is it. Mama, let me ask you a question. Yes, my baby. Let me ask you a question right this so. You see, in Jamaica, yeah? In Jamaica, they say, come with the negativity and come with all dem thing. They coulda put a tune, they coulda put a music, you coulda do all dem thing there, but guess what? You a get promote by that one day. You see, when you do positivity, nobody will come. Promote you. Nobody want to be there for it. That is it. Can I answer? Can I ask somebody something? Yes. City Train driving record said to me, he said, "I hope you learn from her." Who is her? Annie? Annie a talk about, sir? 'Cause mi can't learn nothing from Annie, yuh know, 'cause my mother nuh careless. No, I must mommy and me. Oh, 'cause my mother nuh careless at all, at all, Papa. I'm a mama, I'm not careless. From Annie, I mean, baby, I'll tell you this right now. City, what is there to learn from Annie? What are we supposed to learn from Annie? There's a lesson in everything. There's a lesson in everything in life. There's a lesson. You don't want nothing for Annie, Annie a the neighbor, you know. Oh. She is someone. I'm never saying that she's not someone. Of course, she's a human being, but she's careless. If we're being honest, she's a careless human. Already, you know. Oh. She used to be, if we're being honest, Annie used to be somebody that, you know, people could have looked up to, but she became careless because of money. She became careless because of views and money. Are we not seeing that? But yuh know seh, mama, a before views and money seem like the carelessness when a carry on, because look, it's like, it seem like a cycle. But at the end of the day, there is a lesson in everything, in every aspect in life. There is a lesson in everything. Run and run and run. You see when we cock up, I feel like Oh. We just have to learn from each other then. But at the end of the day, there's a lesson in everything in life. There's a lesson in everything in life. In order for us to get those lessons, we just have to be more vigilant and not be so quick and rush to judgment and not be so quick and rush to Oh, mi get it, Titi. Yeah, seh, oh, mi nuh careless like Annie. Okay, yeah, yeah, baby, yeah. Mi have my group chat, and mi have my group chat. And mi throw in a gyal, and mi and my friend dem a chat di gyal deh. And somebody outside of the group chat decide fi go tell di gyal. My people, it look like seh, bwoy, so trouble inna paradise. Nuh really look like trouble inna paradise. Right now, Swiss Lee and Rebel a go at it over situation weh arise inna must be Swiss Lee camp wid one a fi him people dem. Some likkle foolishness gwaan, mi people. Mi a watch it di same time when unu a watch it, yuh know. Not di same time, but unu get weh mi mean, right? Yeah, mi a watch it right now when unu a watch it, so yuh see mi, wi a watch it at di same time. So tell mi weh unu think inna di comment section and mek wi watch some more. Dem like di gyal. Why? When time my friend come tell mi now, mi weh a chat di gyal now, a go come and seh, yeah, Swiss and mi did do it. That make sense? Alright, cool. Mi understand weh yuh. Let mi hear, let mi talk weh mi a seh now. So mi talk about. So, why di person weh a bring di message dem to yuh? What if she can't tell yuh, why she can't just come and back her friend? Weh di sense yuh a tell di person and yuh can't back yuh friend? That weh yuh seh nuh mek no sense. And then yuh mek this about 100,000 different things. Bro, when yuh do things and yuh wrong, yuh try fi do. What are you talking about? Hear mi a seh that. Just hear mi a seh. Hear mi a seh. Chat. Yuh understand weh she a seh? 4.9K people over here for what? Discussing what? So mi understand weh unu a seh. I understand. And then yuh go come on live and seh if woman, yuh go seh, if a girl tell yuh seh yuh cute, team bless block dem. And same thing Rebel Nation do. Yuh mek it look like seh, yuh know weh a go happen now? People, no woman nuh fi tell Swiss seh him cute, 'cause Rebel this and that. So di narrative a go look. Please to clear di ears, and I don't know about that. Mi can't talk. No, no, no about that. Please, mi a beg yuh. Mi can't talk. Nobody seh yuh come over here and seh, a because a yuh mek people block this. No, nobody never seh that. Oh, do mi a beg yuh, 'cause mi nuh have no luck. Just shut up inna yuh mouth. Weh a talk about yuh. Nobody, that narrative coulda come. 'Cause mi never come and seh. It coulda come, it coulda come. Trust mi, a mi it a go come. It coulda come, memba. No, di point, anything wid mi, a go bad. Di point weh mi a bring across is that mi a show unu seh, bro, to how this come, to how Team Bless, Team Bless block anybody, bro. When it come like that. But Rebel Nation do di same. Mi never seh, it's not about. But that is not the discussion. It's not about your team doing the same. But it's not about that. It's about one person. No, it's not about no team doing this and no team doing that. It can't be about one person. It's about one person. It can't be about one person. We're discussing somebody. This is what we're supposed to be addressing then. The one person that I told you about, that somebody told me about, I'ma tell yuh seh, a this mi hear about such person. Yeah. That is what we're supposed to be addressing. SK. Yeah. Yes. Yeah. And no, it can't be about one. What other stuff about? It can't be, alright, cool. If that we a talk about, listen now, it can't be about one person, it fi be about two person. 'Cause one person, di next person come tell yuh. Yuh, so what di conclusion? What di conclusion? Di conclusion is di person need to come and spill it, bro. No, but yuh nuh understand why. Why? Mi nuh know how fi explain this no more. Mi nuh know how fi explain it. 'Cause if mi and my friend a go chat something and somebody tell mi back, why mi as a friend a go come out come seh, hey, a mi did a chat Swiss? Bro, chat, weh yuh mean? Alright, so wait, so wait, chat. So wait, let mi seh something. Wait, no, wait, wait. So let mi ask yuh something. So Mila, so if, so wait, Mila, so if your boy weh play di drum, seh Josh come to yuh and seh, Swiss Lee waan fuck yuh wife. Right? Josh tell yuh that. Yuh just jump up so and just believe seh him waan fuck yuh wife? No, no, don't mek it seem so. One thing was said. One thing was said, one thing was said, one thing was said that actually happened, and I said it to you. Did I not? Yeah. Did, okay. That's what I said. And I said it to you. And I said, oh, this a person fi know seh this happen. When it was between one and two and three persons, me, you, and SK. What are we making this about? Mek di live very detailed, please. So mi seh, so yuh seh dat to mi, and mi a seh to yuh seh, why di next person? Di person weh tell mi nah go come out and seh mi did dat, mi did, a mi tell Rebel. Why di person woulda do dat and everybody a play hypocrite? Is a hypocrite nah go come out and seh, yeah, mi a hypocrite? Bro, but SK deh right deh so, bro, bro, so now, di first thing and foremost, mi tell yuh seh not even come live with this, 'cause this is nobody's business. This is nobody's business at all. Fi di whole Jamaica know seh hypocrite inna everything. Hypocrite deh everywhere. Bro, chat, but I say, why am I being discussed? Bro, just listen to mi a seh. Mi nuh know where yuh a go, how di live a go fix this. Tell mi. Listen up. What yuh mean how live a go fix it? Tell mi now, tell mi how it. Bro, mi see, mi get, mi text yuh and mi seh, bro, SK seh she never seh dat. Cool? Mi seh SK seh she never seh dat. Same group and dem waan be a hypocrite. Yo, nah go ever end. Mi can't talk, bro, and yuh go just a spray. What? Mi nuh have a point, sir. Mi a talk my part. Mi a talk my part. Bro, yuh seh yuh never, mi tell yuh go live. Mi tell yuh seh don't go live and bring mi name because mi can't take di unnecessary screen recording. Mi nuh call di name, mi seh such person. The people are not stupid. 'Cause you're talking about both teams. Alright, cool. What mi a seh now, bro? Unu continue seh mi believe the person, I believe that was said. The one thing that was said, it happened fi true. A dat mi believe. Bro, yuh understand? Yuh come live and yuh nah address di situation properly. And then people a go spin di narrative because mi a go look like di aggressor now, yuh know. Bro, nobody nah talk about yuh, is no It's not about you and what you think. Bro, no, but, bro, bro, mi a tell yuh how it a go look. Yuh coulda video call. Bro, mi can't talk. Yuh coulda video call. Alright, alright. Ah, when yuh done, mi talk. When yuh done, mi talk. Ah, chat, mi never come over right just and spin no narrative pon a person. Mi did a talk about yuh. Mi seh SK, all di two person dem mi a call is SK and di person weh get di next. Mi, first of all, mi a seh di next party. Mi seh di next party who di next person tell, just come live and clear this. That's all mi want yuh do, bro. Why yuh go tell somebody, bro? Alright, if mi know seh something truthful, Miller, bout my friend. Seh this a gyal a chat, seh bout my friend. Why mi a go hide? Why mi a hide, bro? Why mi a hide? If mi take di time and out and everything, mi know seh if mi seh this, it a go fuck up against two parties. Why di fuck, when it come to di point now fi yuh clear, weh yuh a hide for? And if yuh a hypocrite, weh yuh a hide for? Because yuh like dat person, right? Yuh believe in dat person, right? This is why yuh go tell dat person seh, this a person a seh. If yuh never gonna come out, yuh never been nothing to yuh, why yuh never allow it? Why yuh gonna write paragraph and a text then? Since yuh like this person, come prove seh this a person a seh, bro. That's all mi want, bro. If SK a pussy, mi just block her and mi move on, bro. Mi been a seh dat. One thing mi know mi can't win, yuh know, but what mi a seh is, what mi a seh is, nuh go hear seh mi a mash up nobody friendship neither. Mi a go allow it. Bro, this nuh have nothing bout no mash up no friend. Mi a go allow it. Why yuh, no, mi nuh, no, yuh nuh come, no, yuh didn't, yuh, why yuh come this is girl code, sis. This is girl code, bro. Bro, this is girl code. I'ma tell yuh something, yuh know, Chrissy. Yuh just listen to mi, bro. Yuh come, nobody never put nothing pon yuh. Nobody never put nothing. Nobody never seh, this a person a force, this a, nobody never come nothing bout yuh, bout no mash up no friendship. None of dat dem need fi see. People, mi nah lie still, yuh know, a di first time mi ever see Swiss Lee come out pon live and a act dem type of way, like, yuh know what I mean, argument, yuh know, yuh see mi, inna a likkle argument way, although this now, it nuh bad still, but this a di first time mi ever see him dat way, yeah. Yuh see mi? Dat fi sure, yuh see woman and relationship, memba mi tell yuh, yuh draw something outta yuh, yuh draw something outta yuh weh nobody never see yet. Yuh understand mi? But mi nuh even get di full swing a wah a gwaan, wah really a gwaan, but mi a watch and a hear, yuh know what I mean? Maybe by di end a this video, mi understand wah gwaan, yuh see mi? So, mek mi know wah unu think, or wah unu understand so far, and mek wi watch some more. None of dat dem need fi seh. More than mi seh. If di girl come wid di proof, yuh Man, go on, yo, tell, just shut the fuck up, bro. If di person come wid di proof, dis a person somebody weh mi and dem close to, bro. Yeah. It a nuh mash up. Chris, mi never come to, mi nuh come to yuh and tell yuh what was being discussed. Did it happen for real? But that was what, that a one thing that I said to you. I said one thing to you, Swiss. But we hear and we know seh that was true. We know seh that was true, right? A dat mi a talk bout, yuh know. Listen, like, listen, yuh see di something weh yuh seh a true. Memba seh mi text yuh and seh dat never happen, yuh know. Yuh come and even seh dat to mi, yuh know, bro. What? So, mek mi ask yuh something, because yuh have it fi seh, mi tell yuh why mi come live. If mi tell yuh why mi come live, because yuh have it fi seh mi a pick up fi SK. I cannot pick up fi somebody weh, because SK do dis fi mi. Book ticket fi mi and do dem something fi mi. Mi a go come and pick up fi her. No. Why di discussion a happen? Jamaica fi hear it. Why Jamaica fi hear bout book flight and dis and dat? And a dat we come fi talk bout. Bro, and a dat we come fi talk bout. Mi can talk, I'm not go. Bro, mi can talk, I'm not go talk, bro. Mek mi talk. Bro, mi and yuh a text. And di narrative weh yuh a push off to mi, mek mi come live. No, mi seh yuh a pick up fi SK. Mi nah push no narrative, mi seh dat. Alright, yuh seh mi a pick up fi SK. Thank yuh. Alright, cool. Mek mi talk now, no. Yuh seh mi a pick, chat, listen, how it go. Mek mi come live. 'Cause mi never go come no live. She tell mi seh mi a pick up fi SK. Mi call SK, mi seh, "SK, Ray, Ray, Ray." SK seh, "Bredda, no, mi nuh seh dat." Mi seh, "SK, listen to mi. Yuh want mi call di girl, mek she ask di person who tell yuh, and di person show mi di proof. If di person show mi di proof, yuh just go your way, and mi go my way, and mi go just go pon live. Yuh come inna di box. If di person come wid di proof, yuh hold yuh own, and mi hold mi own. Mi go call di whole team just to come, and team just seh, yo, yuh a one pussy, and yuh just hold yuh own, and mi hold mi own. Done. That's why mi come live, because yuh a go kill mi and seh, No, mi nah kill yuh, no. Bro, inna di message weh yuh a seh, yuh a tell mi seh, yo, mi a pick up fi SK, mi a pick up fi SK. Yuh come to mi as dis, as mi woman, and mi a pick up fi SK. Mi a seh, bro, no, it's not mi a pick up fi SK. Listen to weh mi a seh. It's two, mi seh, bro, listen to two party. Yuh a go seh, oh, yuh a tell mi seh fi listen to two party. Ray, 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 believe yuh. Yuh a tell mi seh fi listen to two party when I came to you with a solid proof that we both know. Bro, that's not a We agreed and Swiss Lee, Swiss Lee, I came to, so mi go come off as a bully and mi nah go win. So hear wah, bro, why yuh constantly a push things, bro? Nobody nah see yuh come off as no bully. Who is bullying the situation right now? Swiss Lee, didn't I come to you with a proof? Yuh nuh come to mi wid no proof. Yuh come to mi, di girl seh two things. Christina, how yuh fi come wid mi wid a proof, not from di girl? That's not a proof. Yuh come wid mi and seh. Alright, di proof was, di something weh mi tell yuh bout. Mi nuh know seh it happen fi true. How di person deh can tell mi seh dat happen? Alright, cool. Yuh tell somebody? Yuh tell somebody bout it? No. Alright, so who and who did it? Mi, yuh and she, right? Yes. And mi tell yuh seh, how di outside party know about dat? Dat was my proof. 'Cause a three a we alone deh deh. I never tell nobody, yuh never tell nobody. Mi nuh know wah else fi seh. Alright, and mi a seh to yuh so now. Mi a seh to yuh so now. Memba seh dis a go for a long time, bro. Dis a go for a long time. So mi a seh simple, bro. Simple. Yuh a seh your friend hypocrite or whatever, dis and dat. Yuh a seh your friend a protect yuh. So mi a seh, alright, if di friend, no, alright, there's no way seh mi can have a solid facts seh dis a person a chat dat, alright. Memba seh, yuh know, a whole heap a things deh. Yuh seh, di person seh, SK seh, she bring out mi business. Everybody know mi business and Ray, Ray, Ray. And memba seh, di girl come again and seh, yuh know, di girl come again and seh bout di thing weh buy. Di girl come, understand. Di girl come again and seh, wait, mek mi talk now. Di girl come again and seh, SK never come inna yuh party 'cause she seh she nah support no gyal. Bredda, a whole heap. Bro, yuh can't just pick one thing out of it weh she pick, connect. No, I know. You're saying, you're talking out. Listen, Swiss, you're talking about proof. And I'm telling you, mi tell yuh what everybody else seh. Mi send it to yuh, right? But I'm telling you that I have solid proof on something that happened between the three of us. You understand? That is when mi, yuh continuously talk about other things that is said. Anybody can chat anything about whatever. Mi, I seh, I know this part of the story is true. That is weh mi a seh, bro. Yeah, I mean, yuh know, mi understand weh yuh a seh. Mi understand everything. Chat, listen up, inna chat, mi understand weh she a seh. She a seh, one a di ting dem weh di girl mention, one lick di nail pon di head. So mi seh, alright, cool. If di I'm saying everything else that was said. Alright, cool. Mek mi a just care. Here a threesome. Yuh see, bwoy, mi can't bother. Yeah, no, but no. Yo, mi just a just care, bro. Mi even read dem comment, bro. Mi just waan get this done, bro. Mi can't, mi nah go win, but Bro, it's not a win situation or a lose situation. It's not about winning. One, can I have the proof? Two, what group chat am I in? Three, I don't even talk to no one in Rebel Nation for them to be like, oh. This is not about Rebel Nation. Okay, so what? The party here cannot be discussed here, so. Okay, you have my WhatsApp number. What group chat am I in? You have mine too. Alright, cool. So what's up? Call you. You didn't come to me, Rebel. You didn't come to me. You went to SK, you don't owe me any loyalty. You don't. Yuh see that a one narrative. No, no, it's not no narrative. She's a Team Bless member. My Rebel Nation member owe me loyalty. So yuh know who mi call? The Team Bless head office. Okay, so when he talked, when he stated, 'Cause yuh strength, yuh know, I'ma state my problem to him. So yuh know what him a go do as a team leader? Reach out to him team member. Mi nah go come to yuh and yuh go hear seh, "Oh, your woman come to me and this and that and blah blah." No, mi go But when he stated, I went to Swiss Lee with my problem. I went to him with my problem and mi explain something to him. It's a bully. Mi explain something to him. When he stated to you for us to get on a call instead of coming on live, why didn't that happen? So we can all discuss it together. Because I'm not in no, the only group chat I'm in is the group chat with First thing, about shooting. Because we said don't come live. And What did I fix? No, it coulda fix. It coulda fix. It coulda fix. Christina, stop now, bro. Christina, the message dem weh yuh a send mi, bro, is not no message like yuh a seh, "Alright, B, we a go solve this." Bro, yuh a go off. Look for It's supposed to go off because I'm upset 'cause why this a be discussed and it's supposed to be personal. Wait, wait. I go go off. Rebel, this, Rebel, the thing that you're talking about, I've never said anything to anybody. So who said it? I've never said anything to anybody. And the only person I literally talk to in fucking Team Bless is goddamn their Glam and Brit. I don't talk, and they can tell you whenever they ask me, "Oh, so what Swiss planning on today?" I be like, "I don't know." When Swiss was moving, I didn't tell a soul. When Swiss got approved, I didn't tell a soul. There's so many stuff that I know about Swiss that nobody knows. So we bring up some unnecessary something, do I? Because I want you. No, it's not. Remember, so that How's that unnecessary? Yes, there's so many things that I know, though. Yet the person text yuh and seh, "Oh, Swiss Lee and that gyal a close." When that gyal a bring out everything, chat, chat, listen, unu just a listen fi who unu waan listen. It's not one thing. The Y'all need to shut the fuck up in the comments 'cause I'm not nervous. I'm trying not to be disrespectful. Bro, listen, listen, bro. What? The girl text Chrissy and seh, one, some seh SK a bring out the whole a mi business. That's why SK a seh, nobody know when mi get approved fi buy this house. Nobody know approve seh this and that. Nobody know none a that. That's why she a seh that. The girl seh a thing again, seh, when SK, like, somebody must ask SK fi, he seh, "Yo, yuh a go Rebel party?" The girl seh, SK seh to her, seh, "Mi nah go a Rebel party." But Swiss, who did talk about house approval and whatever? Mi never tell you where the business was. Okay, so what other business that I'm talking? 'Cause I would like to know. So if you don't want to discuss it on the internet, let's go on WhatsApp. Because at this point, we're going around in circles and nothing's not getting resolved. And I don't know. Alright, mi people, mi want unu tell mi weh unu think inna di comment section. Seen, because hear wah gwaan. Mi kinda sight seh some jealousy involved right yah so. Some, like, something feel, somebody feel like seh, bwoy, something a gwaan between da person deh and da person deh. Yuh know what I mean? Mi nah seh it. Mi a talk inna parable like how dem a talk inna parable. Yuh see mi? 'Cause dem nah talk wid details, yuh know. Yuh see mi? And a dat wi want, wi want hear wah really a gwaan. But weh mi get from it, some jealousy involved. Yuh see mi a seh Rebel a go hard because maybe Rebel jealous or woulda, it Mi waan find a good word fi use. Like, she nuh like di relationship weh Swiss Lee have wid a person deh, and some likkle foolishness gwaan, and now a di time fi address dis person and Swiss Lee, and at di end a di day, mi feel like seh di end result weh Rebel want is fi Swiss Lee fi stop deal wid da person deh, because hear Swiss Lee seh di person yah book flight fi him and all these things, so dis person yah close to him. Yuh know what I mean? No telling what might gwaan between di two a dem already. Yuh see it, cause a man and woman business, a man and woman, and yuh know seh anything possible when it come to dat, right? So, mek mi know weh unu get from it and mek wi watch some more. What the hell they told you? Because I don't really talk to nobody. It can't resolve my life. That's what I said. Let's get off of WhatsApp. Let's get off and go on WhatsApp. And I want proof, and I want to know who's telling you this stuff. Because mi too grown fi a, oh, seh mi do this and mi do that, and mi not even know what the fuck mi a seh. Mi nuh know weh mi a defend myself for. But mi know seh mi never seh nothing. I don't talk to Rebel Nation. I don't talk to nobody from Rebel Nation. From when the last time they tried to say I disrespect you on this, in this, what you call, on Twitch. I don't talk to nobody. No, I just started going on fucking, what's your name, Miss Unbothered Live the other day. I don't talk to nobody neither. I don't talk to nobody. Who's in Rebel Nation that I talk to? I want to know. I want to know who in Rebel Nation that I talk to. Alright, unu seh Rebel Nation, yeah, SK? Hear mi a seh now, bro. Unu seh unu a go call, we end di live and we go pon di call. Yeah, 'cause this is not making any sense. We the 10K people over here, listen, everybody be screen recording. Everybody said this and I said that. I want proof. I want proof, date, and screenshots. I want screenshots and date. Bumboclaat, man. Yuh come on deh so. Now we do camera, nuh just allow mi alone. Di bumbo rascal. Yuh never want, mi never want come out yah so come in and nuh chatting wid nobody bout Jesus Christ. Father God. Father God, Father God, Father God, Father God, Father God, Father God, Father God. What the fuck? Mi definitely did want have a good night tonight, alright? Mi really want have a good night. Mi nuh care what nobody want talk bout, how mi shit up or mi this or mi that. Yuh understand mi? I don't care what unu want comment inna di comment section here. It a go be a thing when mi numb myself. Alright, mi a beg unu, please. So mi a tell mi a joke to unu, a dead to somebody else. Yuh know how fucked up it is when time somebody come and seh something to unu, unu put unuself inna di position like how unu did deh deh, and unu willing fi come and talk like unu did deh deh. And that is so weird. Yuh understand wah mi a seh? Right? Mi understand when unu a seh, "Oh, why yuh never do this? Why yuh never do that?" Di first somebody mi go to, a him auntie. A him auntie stay pon di phone di whole night wid mi. And mi and him auntie deh pon di phone di whole fucking night. Yuh understand wah mi a seh? And when unu come here so, mi understand seh a mi seh certain things and, oh, mi shouldn't seh it or mi shouldn't go that fucking far. Yuh understand wah mi a seh? But yuh see when time mi a talk mi mind, mi speak mi mind. And yuh see fi God live wid truth, yuh see Father God and pon mi pickney dem, pon mi life, mi nuh tell lie pon people dem type a way deh. Mi nah tell lie pon nobody. Mi nah no reason fi even look pon a person and tell lie pon dem deh so type a way. Yuh get weh mi a seh? Mi waan fi just pass it. Mi waan just move on wid mi life. Mi just waan fi just lef it right over deh so. Yuh understand weh mi a seh? Because people waan fi look pon mi different as in, oh, of course I do have proof. Mi have proof of that night, what happen, because mi call mi friend dem by the next morning. Yuh get weh mi a seh? Mi call him auntie, him auntie deh pon di phone di whole time. Mi send her a voice note, di same time and date and everything when it happen. Because di man just lie down and drop asleep like nothing nuh happen. Inna di morning, di man just come and seh, "Good morning, baby," like, mi never do nothing. Nothing never happen. You're good. Yuh understand weh mi a seh? It never occur. Yuh understand weh mi a seh? Mi a ask unu, please. Mi nuh waan nobody come ask mi no more question. Mi nuh have no more question fi ask. Cause yuh see, more mi talk to unu people pon di stream yah, right? Mother work. If yuh mother a work, tell him fi lock down it. Tell him fi lock it down. Tell him fi lock it down. Lock it down. Mi nah ask fi unu believe. Mi a ask unu fi just leave mi alone. Alright, mi people. Mi want unu tell mi weh unu think inna di comment section, cause right now Annie a go blame everybody instead of blaming herself. Seen, cause if she a go come out yah now and a blame Rosalie or anybody else, seen, a seh dem know or whatever. She knew. She knew, what, 2 weeks ago she seh she knew. Yuh know what I mean? So how come yuh a blame somebody and yuh never come out wid it? Yuh do it as, like, getting back at di youth. That's why yuh put it out, because if yuh and him did still inna a relationship, yuh woulda put it out, and mi understand that. Yuh know what I mean? Yuh hear mi a tell yuh? Please, mi a ask unu. Mi nah ask unu fi believe mi. Mi a ask unu fi just allow mi. Mek mi gather mi thoughts, mek mi gather myself together. Yuh understand weh mi a seh? And move on wid my life. Because I know mi a di culprit, mi a di problem, and mi unu a pree, and mi unu a come offa. Yuh understand weh mi a seh? Right? Mi nah go deh yah so and mope fi unu and play victim. Yuh get weh mi a seh? Which as well, I know seh I'm the victim in this. But yuh know what? Mi a hold up mi head, brush off myself and move on. Yuh hear mi tell yuh, cause mi nah look fi no sorry from nobody, because mi place myself deh so. And mi put myself round this man at the end of the day. And mi go lie down wid him. Yuh understand weh mi a seh? And to how mi see it, him family dem know bout him. Now mi a understand seh di whole a dem know things and play di motherfucking game, right? By being more silent, mi a get fi understand a lot more. Yuh get mi? Him people dem know. Yuh cyaan tell mi seh dem never know. Even when mi send him auntie di video, even when mi send him daddy di video, even when mi send him mother di video, bro, dem know. Now mi figure out seh mi was just a fucking pawn inna di whole thing and mi waan move on. I'm a pawn. A man weh him mother a pay him rent. A man weh fucking lazy and live pon him mother. Him mother a pay him motherfucking rent. Yuh understand weh mi a seh? A man weh mi really a figure out seh he's a fucking narcissist. Yuh come out and pretend wid people. Yuh get weh mi a seh? And use yuh fucking brains. It was a plan from beginning. If this man did not link up wid certain type a people, yuh understand weh mi a seh? Dem work together. Even till now, a dem a work together and tell him seh, "Listen to mi, play di motherfucking victim. Youth, this come out. Play di victim pon dem. Play di victim pon di whole a dem, dawg." Yuh understand weh mi a seh? Mi realize who figure it out. Rosalie, Daima, di whole a dem tell him seh, "Oh, God, oh, lock her up." And di whole a dem tell him exactly what to do. Because guess what? It was a plan from the beginning. So when mi deh yah so, a open mi mouth and a talk, mi just a embarrass myself. Mi just a shame myself. Yuh understand weh mi a seh? Lef it and mek it play out wid God. Mek God deal wid di whole a motherfucking this. Since mi a liar, and mi a wicked, and mi a this, and mi a that, mek mi just, God just play it out. Mek God deal wid di whole thing. Cause yuh see time, memba mi tell yuh, everything a go come together. So mi a beg unu, allow mi alone. Please, mek mi gather myself and put myself together. Yuh understand? Please, mi a ask unu. Cause by being more quiet and thinking and not crash out, not crashing out, it mek mi realize so much things weh mi did blind towards. Yuh understand mi? My side, beg unu some taps, please and thank you. And just leave mi alone. Mi, cause mi nuh really want deh so next one bag a people run come over yuh live come start gwaan wid a bag a things here. None a unu gyal cyaan call mi shit up because nuff a unu a fuck batty man, go suck unu mother. A whole heap a unu a fuck batty man and batty man a dig out unu bloodclaat hole. Yuh hear mi tell yuh? Unu just vex because mi come out yah come talk. Yuh understand weh mi a seh? A whole heap a unu a fuck batty man, so unu nuh come yah so come talk. Unu nuh come yah so come feel like unu can bloodclaat style mi. My side, 8 Rose Chat. I don't care weh yuh waan seh, lady. My side, each person. Diamond don't look old, as God be mi witness, mi tek back every old argument. Fi true, Diamond don't look like how TV show her. For real. Honestly to God. Number one, Diamond likkle so. Honestly. Fi true, if unu see her inna person, unu seh something different. Tek back every old talk. Honestly. Mi dear. No, but a big lot a people dem deh. Come. Mi seh, people, Diamond don't look like how we talk. Dat a weh how she put mi something like Cadbury, mi waan get up. Oh Lord, it black. Tek di Hennessy. Show di Hennessy back. Mi nuh know why dem gi mi so much drink fi like mi a pickney. A mistake. A nuh drinks mi come bout, yuh know. A Hennessy mi come bout. A mistake. A mistake, sorry. Weh yuh mean why Keith hot so? It nuh easy. A nuh really a bagga bagga. Don't justice do fi 5 flat. Mi a tell yuh di truth. Look better. It's a ladies' night, so Jaden. Jaden cannot come. Dem deh just cry. Jaden cyaan come. Dirty boy, yuh cyaan come. Move. It's called ladies' night out. Are you a woman? A dat mi waan know. Hear di people dem bout weh Jaden, yuh know seh dem people yah outside and a be strong and bad. Strong man. Eh? Di girls, Roger, dem come, mi love. Somebody tag Roger. Somebody tag Roger. Him a hear yuh. A weh yuh deh? Eh? A weh yuh deh? Yuh go jump. Roger. Seh what, man? Not a thing. Hey! What goes around comes around like a merry-go-round. Nuh worry yuhself, mi and Rose a go pon dinner date. Gwaan. Mi and Rose a go pon dinner date. Gwaan. Nobody nuh jealous. We nuh grudge yuh. Yuh nuh see who a mi deh outside. Mister Keith. Yeah, yeah, 5 flat a par. Yeah, mi a 5 flat a par. Yeah. I am big back super. Yuh know seh Roger out. Roger, when mi get a crash out, when mi fi par inna body, and when mi see yuh deh par, mi nah quarrel. Eh? Dat man deh cuss yuh every day. So who yuh a par inna cuss yuh? Yeah, so it go. We work wid di program. Yuh nuh know him from nowhere. Yuh a work wid di program too? Eh? Yuh nuh know him from nowhere. Oh, yuh know dat mi know him from mi likkle pickney. A lie yuh a tell. Yeah. And mi, and mi, Comedy Boss, yuh know him from. It nuh matter, and mi and him share di shoes dem. Comedy Boss, yuh know him from. Yuh hear dat? Yuh think yuh know mi? Nuh know yuh before mi. Mi know Mister Keith before yuh. Lie yuh a tell. One, mi waan back di whole a mi bloodclaat money dem weh mi spend go watch him play dem. A dat mi bloodclaat waan back. Di whole a mi bloodclaat money dem weh mi spend watch him play dem. Whole a dem a Green Gables. Everywhere mi go watch di play dem, Mas Camp. Mi waan back mi money. Yeah, yeah, come, come answer this. Come. Mi waan back mi money. Mi waan back mi money. Well, mi people, mi nah lie, this nice. Yuh see mi, mi love fi see this. And that's why mi a tell di people dem seh, yuh know, yuh see, anytime yuh see dem people yah pon TikTok inna vibes with each other, do not take it serious and personally, and yuh nuh like da person, yuh nuh like, and yuh bring down this and bring down that. Yuh know what I mean? 'Cause at di end a di day, a dem unu soon see start link one another and watch dem. Look how she bother bring down Diamond Wicked nuff time. And look a who a link up and deh pon, yuh know what I mean, a likkle outing. Yuh see mi a seh? And memba mi tell yuh seh, if something come up tomorrow, bring down good as gwaan again. But as dem bring down dem one another, by a couple day or di next day or so, dem good. A so it go. Because if yuh have siblings and yuh live inna di same house, unu will war today and good tomorrow. Yuh know what I mean? Yuh maybe nuh like da person yah, but yuh deal with him. So a so it go, mi people. Don't tek no side and gwaan like seh unu waan bring down a person through dem a yuh favourite inna likkle kaskas. Yuh see mi? Mek wi watch some more. Collect it, Diamond. Want back mi blood, yuh know how much money mi spend? And when mi a spend to mi spend fi mi and mi family dem. Whole heap a wi, mi want back mi money dem. Dem bwoy yah dirty. Yuh see yuh? I tell yuh something, Raja. Yuh nuh waan see mi and nobody. And when mi see and people, mi Yuh nuh waan see mi with nobody. Dat Rose mi a par with. Go weh. Him nuh like yuh. Him a cuss yuh, man. That have nothing to do with me. Mi like her tonight, tonight, tonight. And yuh going to cuss her a morning, seh it nuh really matter. I don't care. Yeah. Turn up the volume for me. Yuh see how dem a go? Diamond lick. Watch ya. Watch him face. Yuh walk and jealous over mi too much. Eh? When mi see yuh pon live, mi haffi watch yuh and lean mi head. Mi cyaan quarrel. But when mi see yuh pon live, it bun mi, mi haffi hold mi own. So yuh haffi go hold yuh own tonight. I want yuh belly run. Mi want mi belly run. Mi belly fi run. Mi want yuh belly run, belly run. Mi want mi belly fi run. A nuh dat alone, mi have a big bottle a Hennessy deh yah. Me? And cranberry juice. Big bottle a Hennessy deh yah. Diamond, him a cuss yuh. Mi want him cuss mi. Him nuh tame, yuh know. Mi nuh want him tame. Di only person him like a Jaden. Eh? Di only person him like a Jaden, him nah, him a cuss yuh. Well, mi inna di said category. Yuh a par with somebody weh soon cuss yuh, and mi a par with somebody weh soon. A lie yuh a tell. Mi and Rose cross road. Yuh and him never cross road yet. Yuh and him ever play Chinese skip? Yeah. Yuh and him ever play jumping jacks? Yeah. Yuh and him ever play marble? Raja. Raja, Raja, yuh know seh yuh serious a angry mi. Ah, chat, yuh see how Raja, yuh know seh Raja bias and unfair. Raja, yuh know seh, chat, yuh know seh Raja unfair. Bad, bad unfair, no dollar. Mi nah answer Triple. Yuh done with mi now? No. Mi nuh done with yuh because yuh unfair. Chat, unu tell di truth. Raja nuh unfair? How unfair am I? Raja. Diamond, yuh coulda friend anybody else inna di world, not Raja. Shebada sting, baby, yuh know. Shebada. Yuh coulda friend anybody else inna di world, not Shebada. Raja, Shebada nuh cuss mi like how dem cuss yuh, yuh know. Lie. Of course. What? As cuss a cuss, a same way it spell. So now dat yuh sound bias now. Yuh bias, yuh know? Everywhere di cuss spell, see a bloodclaat share, yuh nuh sit down and shut yuh mouth. Cuss spell, Diamond, yuh coulda talk to anybody, yuh know, but not Shebada. Yuh coulda talk to anybody too. Yuh too. Yuh coulda talk to anybody too. Yuh see and all ugly Jakes. Raja, di way how dem do yuh, yuh should even deh right deh so. Diamond, mi see yuh with all Drakes. Diamond, yuh see him stay with everybody. Weh yuh a call him a name for? A dat mi seh. Yuh nuh see yuh friend everybody too. Stop call di people dem name. Yuh afraid? Eh? Yuh afraid? No, mi nuh afraid. Oh, yuh waan cyaan go back a Seaview? Weh mi a go back a Seaview go do? Mi shouldn't go deh inna di first place. Why? Yuh nuh get di food yet? Long time I eat up and I order one next set. Weh yuh mean? Yuh nuh hear Roger bout mi nuh get di food? Mi get it already and I eat a next set. Weh yuh mean? If yuh did get it, a seafood boil yuh and it a raw. But yuh go out wid Shebada and Shebada broke. What a embarrassment. A one plate a food Shebada can buy yuh. Shebada, Shebada broke. This is your judgment. Mighty God. This nuh right. Mighty God. To di big table. Eh? Yuh ready? A big table this, yuh know. Dem a bet him nuh pay fi nothing. Yuh treat him. Him pay fi everything. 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 Lie nuh tell. Lie nuh tell. A so unu hype him up. Lie nuh tell. A hype unu hype him up. Unu a go seh him pay fi it all when him nuh pay none. Wait pon yuh, wait pon yuh two blood. Hey, hey, yeah, come on. Yuh know seh, chat. A so Roger stay. Diamond, wah mek yuh go nowhere wid nobody? Wah mek yuh shoulder dem up so? It mek yuh nervous? Yuh free up yuhself 'cause yuh look uncomfortable. Yuh shoulder dem up like yuh a worry if him a go talk how much food him eat. Roger, gwaan! Mi should call yuh. Gwaan. Diamond, mi love yuh, yuh know, yuh a mi sister, but bad to bad. Yes. Mi nah go fight wid yuh still. Che, come here. Ah, Roger, Roger, come here. Che nyam nuff. No, nuh seh dat. No, don't seh dat. Diamond, yuh did tek wash out? Dat mean yuh nuh eat whole heap. Know what is Chex Rex? Worm out. Yeah. When bad things send. A unu call Lady Gaga, nuh brighten yuhself. Judas, Judas, yuh fi poison. Mi nah go poison. Yuh a poison before mi. Listen, listen. Unu stop di excitement and di shenanigans, okay? Listen, unu stop di excitement and di shenanigans, okay? Turn up the vibe. Hey, Roger!